Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Selamat pagi kepada semua keluarga Kopi Rohani, penggemar dan pendengar firman Tuhan melalui audio Kopi Rohani. Bersama kita selaku pembaca firman dan pemberenungan adalah Katekis Claudius Ginsik. Selamat mendengarkan. Salam dan selamat pagi kepada semua pendengar Kopi Rohani. Bersama saya pada hari ini 8 hari bulan Julai 2022. Tuhan berserta kita. Inilah Injil Yesus Kristus menurut Matius. Dimuliakanlah Tuhan. Pada suatu hari Yesus bersabda kepada ke-12 muridnya, "Lihat, aku mengutus kamu seperti domba ke tengah-tengah serigala. Sebab itu, hendaklah kamu cerdik seperti ular dan tulus seperti merpati. Tetapi waspadalah terhadap semua orang, karena ada yang akan menyerahkan kamu kepada majlis agama, dan mereka akan menyasa kamu ke rumah ibadatnya. Dan kerana aku, kamu akan digiring ke muka penguasa-penguasa dan raja-raja sebagai satu kesaksian bagi mereka dan bagi orang-orang yang tidak mengenal Allah. Apabila mereka menyerahkan kamu, janganlah kamu khawatir akan bagaimana dan akan apa yang harus kamu katakan, kerana semuanya itu akan dikurniakan kepadamu pada saat itu juga. Kerana bukan kamu yang berkata-kata, melainkan Roh Bapakmu. Dia yang akan berkata-kata di dalam kamu. Orang akan menyerahkan saudaranya untuk dibunuh. Demikian juga seorang ayah akan anaknya, dan anak-anak akan memberontak terhadap orang tuanya dan akan membunuh mereka. Dan kamu akan dibenci semua orang oleh kerana namaku. Tetapi orang yang bertahan sampai pada kesudahannya akan selamat. Apabila mereka menganiaya kamu dalam kota yang satu, larilah ke kota yang lain. Kerana aku berkata kepadamu, sesungguhnya sebelum kamu selesai mengunjung kota-kota Israel, Anak Manusia sudah datang. Demikianlah sabda Tuhan. Selamat kembali dalam renungan Kopi Rohani. Tema renungan saya pada pagi ini yaitu cerdik seperti ular dan tulus seperti merpati. Injil pada hari ini, Yesus bersabda, "Aku mengutus kamu seperti domba ke tengah-tengah serigala. Sebab itu hendaklah kamu cerdik seperti ular dan tulus seperti merpati." Sering kali kita mendengar dalam firman Tuhan, burung merpati bahwa ia adalah melambangkan kesucian dan kelemah lembutan tanpa celah dengan Roh Allah. Keempat-empat Injil merekamkan pembaptisan Yesus oleh Yohanes Pembaptis di Sungai Yordan. Matius, Markus, Lukas, dan Yohanes mengatakan, turunlah Roh Kudus dalam rupa burung merpati ke atasnya. Secara simbolik, burung merpati
di peristiwa banjir air bah dan bektara Nuh di dalam Kejadian bab 6 ayat 8. Burung merpati mewakili roh Allah dalam membawa kabar baik perdamaian dengan Allah, juru selamat yang membawa damai kepada manusia melalui pengorbanan Yesus. Domba mengacu pada pribadi seorang Kristian yang masih suka hidup dalam dosa atau mereka yang meninggalkan imannya. Kerana harta, pasangan ataupun jabatan mereka, ini dinamakan domba yang tersesat. Istilah domba pada Perjanjian Baru mengacu pada umat yang percaya dan taat kepada Yesus. Domba-dombaku mendengar suaraku dan aku mengenal mereka dan mereka mengikuti aku. Saudara pendengar kopi rohani, mengapa meragui apa perlunya mengaku dosa dan bertobat? Menunda-nunda pertobatan sama artinya dengan memelihara kebiasaan tabiat buruk manusia, menghakar hingga sulit untuk dicabut kembali. Tentu tidak ada jaminan bahawa sesudah pertobatan kita tidak akan jatuh lagi ke dalam dosa. Kan tetapi kita tidak harus memilih menunda pertobatan dan menutup pintu hati terhadap rahmat pengampunan. Kita tidak perlu mengeraskan hati dan menutup pintu pengampunan bagi mereka yang memusuhi kita. Dalam Injil hari ini, Yesus mengingatkan para murid untuk terus berwaspada, tulus seperti merpati, cerdik seperti ular. Adakah kesaksian kita akan kebenaran, kejujuran, keadilan, dan kesucian itu diterima dan disenangi semua orang? Tentu tidak. Kadang-kadang kita dibenci, dimusuhi, dituduh bermacam-macam ataupun ancaman. Yesus mengatakan, kamu akan dibenci semua orang oleh kerana namaku. Akan tetapi orang yang bertahan sampai pada kesudahannya tentu akan selamat. Aku mengutus kamu seperti domba ke tengah-tengah serigala. Apabila saya dan beberapa katekis diutus oleh bishop melayani menjadi katekis ibadat sabda dan pembantu pelayanan komuni, kami ditempatkan di zon Pohon Batu, termasuk di Cook Swanal di Persiangan. Zon ini yang akan mengambil masa 8 jam perjalanan untuk sampai ke tempat yang dilayani. Perjalanan sahaja sudah banyak cabaran ataupun rintangan, terutama sekali jalan raya yang berlubang-lubang, runtuh, berlumpur, jambatan rosak, pokok jatuh ataupun tumbang, dan akan menyeberang sungai-sungai yang deras dan dalam. Perjalanannya hanya boleh dilalui oleh kenderaan pacuan 4 roda, iaitu 4x4 sahaja. Ada kalanya kami mengalami kerosakan-kerosakan kereta dan terpaksa dibaiki di sana juga walaupun hujan ataupun panas matahari. Kalau tidak, kereta tersebut terpaksa ditarik sehingga ke Keningau kerana tidak dapat dibaiki ataupun kekurangan spare part. Tim turun ladang atau lebih dikenali sebagai TTL bersama padri adalah yang bertanggungjawab untuk melayani di zon ini dan banyak membantu dalam sakramen-sakramen pembaptisan, sambut pertama, krisma, dan pemberkatan perkawinan. Zon ini terdiri daripada Cook St. Philippus Swanal di Persiangan, St. Isidorus Pangaran, St. Paulus di Pohon Batu,
dan Saint Joseph di Lumiri. Walaupun perjalanan ini memenatkan, namun hati kami yang tenang dan keseronokan dan ketenangan fikiran apabila sampai di sana. Kita melihat sungai-sungai yang bersih, jernih, serta umat-umat dan anak-anak yang datang memberikan makan, minum untuk menghilangkan kepenatan sepanjang hari perjalanan. Kemesraan dan layanan mereka begitu baik sekali, dan yang penting sekali, keesokannya kehadiran mereka yang ramai ke gereja bagi mengikuti misa ataupun ibadat sabda, pertobatan dan memberi komuni kepada mereka. Saudara dan saudari, Yesus berkata, dimanapun kita diutus dan melayani, janganlah kamu khawatir akan bagaimana dan akan apa yang harus kamu katakan, karena semuanya itu akan dikurniakan Roh Bapa kepada kamu pada saat itu juga. Diutus di mana sahaja kita dan harus terima dengan hati yang terbuka. Ini adalah tanggung jawab kita bersama. Amin. Terima kasih kepada Katekis Claudius Ginzig atas firman Tuhan dan renungan sebentar tadi. Tuhan memberkati dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin.